Uè Massimo! Ciao! Allora siamo pronti? Pe dummeneca, Massimo! Festeggiamento! No! No, nun amma sottovalutà 'a partita, no! Amma sta calma! No, ma infatti. No, ma infatti io sto calmo, Massimo. No, ma hai ragione, uno po' se fa piglià 'a ll'entusiasmo, e poi. Bravo. Infatti, infatti. Siente, Massimo, ma t'ulevo dicere, ma po' a che ora ce vedimmo? Dummeneca. Doppo 'a partita, dico. No, ma nun voglio sminuì 'a partita. Amma sta calma. No, ma io sto calmo. Sto calmo, Massimo. No. Troppi bandiere, in giro. Troppo entusiasmo, eh. No, ma pure io aggio pensato a stu fatto. Fore 'o balcone? No, io fore 'o balcone niente. Nun aggio miso niente. Infatti, infatti. Eh, dice, di. No, ma 'a penso accussì, Massimo. Amma sta calma, eh. Infatti, infatti. No, ma pensa che io ho detto a mia moglie, lieva tutte 'e cose 'a miez azzurre d' 'a casa. No, nun c'ha da sta niente d'azzurro. A che poi si 'a mamma. No, ma poi amma aspettato tant'anni, no, Richì? Mo che fa che aspettammo n'ato poco? Infatti, infatti. No, hai ragione. Oh, Massimo, comme l'arbitro fischia, mettimmo 'e bandiere fore. Uè Massimo, me stanno chiammanno, t'aggia lascià. E proprio Massimo, mille combinazioni, poi succedesse chello che speriamo. No, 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 calmi, calmi, E vabbè, poi ce sentimmo, ja. Ciao, ciao. Uè, uè, statte calmo intanto, eh. Ciao, ciao Massimo, ciao, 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 ciao. Uè, Alfredo! So' pronto! I' sto comm' 'a nu pazzo, Alfredo! Mamma mia, ma tu invece 'e ll'ora che vene dummeneca? No, ma tu 'e sta a vedè comme stongo, Alfredo! No, guarda. Oh, ma io t' 'o voglio dicere, io d' 'e ll'otto già stongo abbascio, dummeneca. Dalle 8 già sto per strada. E viene cu me. Ce abbiammo 'nzieme. Ah no, alla grande. Ma c'amma aspettà? Ma c'amma aspettà cchiù, Alfrè? Aspettammo 'a troppo tiempo. Sienti, ma vene pure tuo fratello? Brà, e sai comme ce addivertimmo? Mamma mia, c'amma cumbinà? No, no, a Massimo nun 'o chiammà, Alfrè. No, e chillo vo sta calmo, 'e capito? Ah, ce sta, chillo s'avvia, s'avvia chianu chianu. Oh, Alfredo, siente, siente, siente ccà, siente. Ti piace? No, no, tre mise fa, me l'accattai tre mise fa. Tre mise fa accattai bandiere, sciarpa, cappiello, fischiette, mamma mia, tutto co. Ehi, Alfre, Alfre, vede, oh, io tengo 'o balcone, no? Ma quanta rroba c'aggio miso? L'aggio riempito 'e rroba. Oh, Alfredo, talmente d' 'a rroba nun putimmo stennere manco cchiù 'e panne. Mia moglie sta comm' 'a na pazza. No, Alfre, piensa che 'a signora 'e vascio nun vede cchiù niente, talmente d' 'a rroba che c'ammo appiso. Vabbuò, Alfrò, ce vedimmo, ce vedimmo addu me allora? Viene addu me, ja, 'e ll'otto. 'E ll'otto abbascio addu me. Eh, ce ne jammo 'nzieme. Vabbuò. Uè, seh, eh, Alfre' va. Dici forza Napoli. Dici, dici forza Napoli. Vabbuò. E va, va Alfredo. Ciao, ciao bello, ci vedimm domenica. Eh, ciao, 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 ciao. 'A faccio n'ata sunata?